Laso adonri labang hedi, Serlongjon alongsi dolo, Serlongjon Karbi Kurpho ahem alongsi dolo labang ke, non ladak damnang, non neli hedi te vangvepin lang, non neli ta first lang lasi kechengsi lang, non ladak langdam nang, pipi tong ladak kedo ne hedi, ladak ke dah pangcheng nang te damnang dei. Oh, yo. Labang ke nangtum chinilo, labang ke nok lo chir lo, mane ilitum along kenangsot labang ke, pine, chojun choku along tame, pipi ne hedi lahai phak kethat, pipi ne lahai aphanta lata enlo, lapen rong, pine peng karkli along bigi thu, pipi ne lahai aphanta lata enlo, lason hedi, la plastic pusi bonai hedi. Anke non damnang ladak hedi. Neli ta kevang cheng lang, pini hedi. Mane aphrang phrang arju ke arju longbom puvoiphit tame pini si neli ta ladak an kevang long lang ladak, mane kelang abang do pu, mane konat tong kedo ne hedi, dak kelang abang do pu puvoiphit tame hedi, non langdam nang kodak abang tong kedo ne. Oh, nanglangdun bomnon domarli, neli kevang long kecheng, ason thakthak nanglitum ta nanglangdun noi ladak, Diphu along ta, Serlongjon along ta, lason, itum Karbi Kurpho ahemtun do pu. Oh, non ladak pen pangcheng thu nang, ladak abang ke, labang ke hedi, nangkelut cheng adonri lo, non ladak thik la ar-e pen lut pangcheng thu nang ho. Oh, ladak ar-e pen thik pangcheng thu labang ke hedi, ilitum ladak abang ke, pilo, ya ho. Oh, non neli paklangpo dei, lake, halake, sai hem, Lijang Anok Song. Lijang Anok Song along tho ladak abang ke. Anke ladak hedi domarli ladak kangpucheng ke hedi labang ke ningkan 2017. Karbi Hemtunpi Rongmarjong, Lumbajong Aklam, Diphu Karbi Anglong tho. Moto Karbi Hemtun Phangcho, Pathera, Lijang penta, Pilongri, cherai dunthip lonang pu. Ladak hedi lata laso angkang along abang ke mane Karbi Hemtun Rongmarjong, Lumbajong Aklam along lo, dak hedi, Rongmarjong Aklam tho ladak abang ke. Anke non langdam nang ladak hedi arlo kopipi tong kedo ne hedi. Yo, anke ladak abang ke, current ta do ne pine labang, current do pu anta hedi current vanlap lo. Pen ladak abang ke langdam nang ladak kopipi si arlo kedo ma hedi. Anke ladak ke jo ilitum hem thengsong lo pulote lason along pathon anke ho labang ta hedi, halabang ta, pipi ne voroi son, pipi ne lahai chopangreng athai son hedi latum ta bonai hedi. Anke ladak abang ke jo ilitum hem thengsong hedi langmepik an. Jo. Anke ladak langdam nang pipi si kedo ma hedi, anke lapu abang ke labang ke, hongpharla. Jo hongpharla son lo labang hedi, ladak abang ke kedo kethak athai hedi mepik an lo. Ha, raro pi pangreng athai lo ne pine hadak abang ke. Anke ilitum along ke hedi langpong, la pine ilitum along, pine chakli chopi jo along tame ilitum langpong kenangsot, mane itum along abang ke hedi itum Karbi atum along ke langpong kenangsot mati di, la langpong abang ke ladak sek vet jat vet lo. Lapen lapu abang ke, pharla lo jo. Lapu abang ke hongpharla, ladak abang ke ilitum hedi, mane sa chodang athai itum, pharla along lo pulote mane him mihip bonaipo hongpharla, lason bonai mati di, jo. Labang ke rap lo, rap pen anke lahai khangra, somar, pipi ne lahai ta dolo jo. Lahai ke, sob itum ilitum, Karbi, bong. Saide lo, bong-e pu he. Anke dak abang ke jo tar lahai ta bi-et le hedi. Jo. Anke labang ke, ilitum, Semson Sing Ingti, mohor lo labang ke. Lake ilitum, phu Lumbajong dah. Ke jo dak abang ke ingkir chek. Jo, ingkir thai bon ladak hedi. Ingkir thai athe mane jo halahai abang arlo he. Haladak chotun chodang athai do, chotun chodang athai mane dak si ingkir ke pulote hedi la pipi ne lahai lut toi pu piat le. Amat dak abang ke ingkir chek lo. Anke sun thu nang ako, along kaprek athai. Oh, athai ke hedi, langmepik ladak ho neli ta nonsi kevang long cheng lang mati di. Mane kai vangve athai ta pini an ke hedi nangle long chera ma hedi pini an ke mane ning sampik lo. Arni ong pen lo ladak vang vang pu jongsi vang longle mate pini abang ke nangle chera lo mati di. Lapen non ladak abang ke la Lijang athai along abang ke ilitum lang-et lo, lapen non along kaprek along abang lang-am thu nang, adon kaprek ahemtun along di. Non ladak abang ke hedi, Tungjang atum ahemtun along abang lo, Tungjang, Noksong pu atum abang lo ladak abang hedi, non ladak ta lang-am thu nang. Dak ta kopipi tong ne kedo hedi, ilitum Karbi atum hemtunlo, mane sob ladak abangke sob chek pensi kebonai saidelo. Jo la karlu athai hedi arlu mepik an, mane charleng le arlu mepik piar he. Dak abangke lapu abang ta hedi, mane chotun chodang athai ladak ta arlo ta pipine lahai dolaplo chotun chodang athai hedi. Anke ladak abang ta ingkir chek jo. Ingkir chek anke lapu abangke ong pharla halahai abangke jo ho. Pipine voroi tho kopipine lahai le hedi chopangreng athai hedi. Anke ladak abang ta helon theklong ta abangke. Oh, ilitum la pine phule phudang pine lahai kebi athai hedi. Ayo, ladak abang ta lahai dopiklo, ilitum along kabonai mane kebu keleng mane kesoi keriatlo lahai abangke, hoton lapen hak ta ho pine lahai dolo. Jo. Lapen non ladak abangke lang-ik-etlo lapen along kaprek. Jo, ladak abang lang-etlo mati di, ako non don thom dolang. Tungjang along ta lang-etlo. Lapen Lijang along ta lang-etlo. Anke non ladak abangke hedi. Labangke thik labangke angbong sehat petlo mane arvi ar-e, arvi ar-e lo jo. Mane hemtun hedi. Itum Karbi atum hemtun. Anta ladak ta langdam nang, ladak kopi tong ne hedo, ladak abang hedi. Jo mane lason achek ta do laso hem along abangke. Laso hemtun along abang hedi, achek ta langmepik jo. Anke jo laso achek abangke. Jo. Langmepikpik an, laso achek abang hedi. Labang ke-et abang lo. Anke ladak abangke Dingjang ta ho, Dingjang anoksong pu. Non ladak ta langdam nang, laso hem along ta hedi. Anke ladak abangke chek pipine lahai ta mepikpik jo. Lahai ke chek erdop erdop achek ta dolo ladak abangke. Anke la sob hem thengsong saidelo ladak abang hedi. Oh, langdam nang te. Oh, ladak angsong arlu thu nang ho. Anke dak abangke hedi ladak ta along tin ahemtun along tame hedi lason pharla hedi dopiklo. Lason pharla do mane ningkreng abang do mesenpo lapen ningkreng lapen ajo ason hedi kulkul klar homoi abang do mepik ladak. Amat lapu abangke, pu abangke hem inghap chek jo. Jo la hem inghap tekang chek. Amat la abang avi phi pulote la hem ta lut aret ta hingno dai mati di, inghap chek mati di. Lasi ladak ke kelang abang konat tong done labang chinidetlo. Lapen angsong ilitum jo labangke Pilok Hangra, labangke Nucham pulo labangke. Jo, dak abang ta hedi along tin ahemtun along tame hedi mane longthu mane hong pharla lahai dopiklo. Ladak abangke jo, ladak thokwe iksu iksu ano ladak abangke penang an me chinghep bon ho, penang an me thor bon jo. Ma ladak jo, athai abangke lahai lo mati di. Mati di, non langdam thu nang along kaprek athai. Serlongjon along. Karbi hemtun hedi, Rongmarjong alongsi dolo labang hedi. Abangke neli ta Terang pinang mati di, lasi ladak abangke nelitum ahemtun lo, ladak abangke hedi, Dingjang atum ahemtun lo, ladak abangke Terang atum an, Krobe Terang lahai atum ahemtun lo, hala ke di, la Dingjang pu ketok dolo mati. Amat thik labangke nelitum ahemtun along abang hedi, mane vo Terang, mane kapardon do jo ho, hala abang hedi. Lahelo, vang-iknon Bey Kro Terang. Mane neli ta me karkli phe jo homoi lo pulote, mane neli ta ladak si vang nangpo mane. Along kaprek ta dam edam long he, along kaprek hemtun ta dam edam long hedi puvoiphit tame neli ta mane te Terang pinang mate di, laso nelitum hemtun along abangsi neli chevang nangpo. Anke non ladak hala Dingjang along pen chingdenden hedi ladak abangke kopi akur atum abang di ladak abangke, ako non ladak ta hedi langdam thu nang. Dingjang Hanjang pu hedi lapen chopathengdun lo ladak abangke lake Ijang lo jo. Ladak abangke Ijang atum ahemtun abang lo. Lake di. Lake Ijang atum ahemtun lo. Non ladak ta hedi kopi pisi do ma mane nangpaklang dampo neli. Ladak abang karlu athai lahai ta dolo jo. Dak abang asom hedi ingkir et saide jo. Mane arlo lahai abang ke kesang athai le he. Kesang athai dolo, pipine lahai ta dolo lapen. Ako lapu along ta hedi. Jo, mane lapu ta klam hedi mane langmeme o an jo. Anke lapu ke ram saide lo. Lapen ladak lang nang, kopi pisi ladak kedo ma hedi. Ladak abang ajo ke dodo atum dodo bon ho. Jo lahai ke la choi peri mane chibisar lo mati di. Ladak he la nopak ta chibikok lo mati. Ladak ajo kedo do atum do-i, amat ladak abangke la ejang atum athai abang lo, labangke ejang atum ahemtun along abang lo, labangke longthu dolo, ladak ta rap pipine lahai dolo hedi yo. Yo. Nanglitum ta vangtha laso athai vang pulote hedi, nanglitum la rong Diphu Rongkhelan pen abang si dak pensi nangsui nangpo nangtum hedi. Amat netum ta ladak hedi ko-an tong ne kahelo tebok abang netum achine ya sa netum ateng lo pulote pine kilometer 5 ne 6 ne laso hisap do-i mane Rongkhelan pen. Amat labangke Rengbonghom ta yo. Rengbonghom atum abang lo labang. Rengbonghom mane labang ejang atum lo bon hedi. Anke ladak abang latum along abang hedi cheng do lapen ajo kedo do atum mane yo lahai pipine lahai ta do yo. Lahai abang sop cheng lo. Yo. Lake abang hedi lahai cheng mang koso homoi tong latum kethip thip ne hedi labang chinidet lo. Lasi mo arni ka jongsi mo ephrang kevangji homoi pulote hedi ladak neli ladak kachetong arni lo pulote neli apo jongsi apor do pulote mo halaso homoi kachingrum homoi ta neli nangpaklang pon thupo. Lapen non la ejang atum ahemtun along pen non neli dam thupo lapen non abangke. Athai hedi dak pilo inglong along mati hedi langme-o athai he. Mane jui ret meme yo. Mane non abangke kecham keche. Krengdang homoi ning ladak kevang he. Krengdang homoi lo pulote mane nahok le ingni lun putame hedi mane domepik ani. Welcome to Karbi Hemtunpi, Lumbajong Aklam, Serlongjon, Diphu Karbi Anglong lake di. Anke lapu abang hedi. Ladak abangke, labangke ilitum chinilo. Labangke ilitum peng aton lo labangke. Ilitum hem along tame hedi lason la thik duari kelut long putame lason hoton bikok titi ke hedi labangke peng aton lo. Lake la peng aton lo. Di lason aphar dolo pulote hedi mane langmepik lo itum athai hedi itum Karbi athai ke. Amat ladak abang hedi. Yo ladak abangke. Hala abangke phuthong anghoi. O lahai abangke kopipi tong ne lahai abangke neli chinidamdedet lo yo lahai hedi. Kopipi anglong tong ne labang neli chinidamdedet lo, lasi nanglitum la hedi la comment along pachini tha. La Serlongjon lo ladak ilitum Karbi Hemtun Karbi Kurpho along hedi laso ar la dokok hedi. O Karbi Kurpho mane ladak ko-an lo ladak ke isi alam lo pulote isi hini tame hedi ladak abangke harlong pho dokok, harlong pho ason lo mane do he kedo ke ho ya ho. Puvoiphit tame nangtum lo comment along pachini tha labang hedi. Anke labangke sop mohor saide lo yo. Lake. Ke labang hedi. Yo, labangke ilitum phu Lumbajong anghoi lo. Lake. Ilitum phu Lumbajong anghoi lo, ladak abangke kesang athai lo yo. Ako along kaprek lam thu nang. Mane ningkan isi pen ladak kachetong tong do lasi kopi arni ne labang neli chinidunde hedi. Lama ingthurpo, yo lason jat lo bo. Lake lama kangthurji archok lo. Lapen ladak abang hedi kopi pine ketun kedang atum athai lo ne pine ladak abangke. Lahai abang bivet vet ning apotlo ho. Yo mane anut anut atum kevang ne pine bo hedi. Yo la kangni athai he. Kangni athai lahai ta do lapen. Komat netum pahingno lap pulote ilitum mo kevangji aningkan tame ilitum hedi la katura ason dochetpo lapen ladak bivet vet ning ladak store room putame ilitum la hormu hortar kebi athai hedi ladak abang selam pameka si mane kam jam tanglo pulote ladak abang bivet vet nangpo. Ilitum Karbi Anglong lapen ilitum Karbi Hemtun along lo pulote hedi ilitum methang si mane chepangthir nangpo lapen asai angdeng an putame ilitum cheklem nangpo. Lake di nangtum theklonglo Karbi Kurpho nihu angjir arlo lapen susu phili kachoparju aron. Lake di ejang, lijang, dingjang, kronjang, tungjang. Ya. Ma ladak hedi isi aklam ason lo, ladak hedi aklam mepik ho. So athai long-e do yo, laso long-e abang kopi tong ne ladak ke chinidetlo puvoiphit tame non lang nang. Kopi along-e ma, Inauguration of the Karbi Hemtun Serlongjon Diphu by Shri Tuliram Ronghang, Honorable Executive Member KAAC, in presence Shri Chandra Singh Rongpi, President of Barithe, Chenthong Singh Bamon, Karbi Boromthi Pathir Amei, Serlongjon Karbi Anglong Diphu, Shri Bidya Singh Ronghang. Ilitum lapu na de Diphu tame la ilitum Karbi Kurpho do neng pu lahai matha dam pensi hedi, mane labangke long-e nangkesom aningkan lo mane ya ho. Di ningkan 2016 aningkan lake. Doan lo ne pini hedi. Yo. Ladak abangke, oh, pini Segarkli athai lo ne pini, ladak doan lo yo. Lasi labangke hedi kopi tong ne labang harlong ne pini, lasi ladak abang kopi arnam tong ne ladak karkli kli lapen nanglitum hedi la neli video pen la Serlongjon athai along hedi, ladak nelitum Karbi Kurpho ahem alongsi do mat non Karbi Kurpho ahemtun along abangsi dolo. Lapen labang hedi ladak abang kopi asi si ladak karkli ma hedi, nanglitum la neli comment along nangthan-ik det tha, mane neli kachinidet mati di. Lasi nanglitum hedi la kachini atum pulote ladak kopi asi abangsi karkli ma ladak abang na hedi nangtum than-ik det tha. Anke ladak abangke neli ladak ta dampo. Jo lahai along abang pai ta ingkai pring hedi, pai ingkai pring pu tame, mane neli ta mane kachini aphan lapen anut kaprek atum aphan kapachini aphan pinak mati di labangsi. La isi hini athai along abangke neli abangke jo sandal chehek jok tithilo. Lapen ladak abangke ilitum along hedi la Serdihun Sirphir thak ahemtun. Ladak abangke ilitum along Karbi atum along mane therang kethak cheng abangke alang Serdihun helo ilitum along hedi la pindeng pinchong alangli kethak cheng abang lo lapen ladak abangke alangli ahemtun along abang lo jo. Ladak abang hedi ladak pipine lahai do. Ladak abang therang pipine lahai dolo. Lahai abang therang dolo. Lapen lahai abangke hedi pipine therang makhu do ho, pipine harpi do ho, pipine lahai dolo jo ladak abang he. Amat ladak abang hedi, hai ha, ladak abangke chek do, chek do pensi hedi, anke la abangke along, hala abangke along-e le jo. Lake along-e lo. La pine apot soi si hedi, mane soi si mane la Serdihun. Itum along therang kethak cheng. Labang ilitum hedi, Barithe hem chehe athai lo jo. Oh, lake di, nangtum theklonglo. Labang Barithe hem chehe athai lo. Ta abangke hedi pipi tong ne kedo, non langdam na, ladak abang. Ladak abang angsong abang hedi, lang greenhouse mane bonai si hedi. Oh, ladak abangke jo. Jo, dak si bonai pameka jo, lason le jat lo, dak abang bonai ke. Ladak angsong abang hedi, la harlong. Jo. Angsong hedi poisa do. Jo, laso harlong hedi, abung long chen pemat lo, lasi ladak angsong bikol hedi, lasi si arnam along mati di. Ilitum jo, angsong abang arum abang hedi jo, longpak meso si labang jo. Jo, mepik ana so longpak ke. Jo, abung long chen pi lahai jo. La mepik an. Bung long chen an lo labang ke. Anke la arum along abang hedi, lahai along abangke langhe lo ne pine, labang chingim de le lo. Jo, lahai abang hedi. Ke, dak pen damthu na. Ladak abang Kronchang ahemtun along mane apai biri ya. Ilitum a Karbi atum akur along, ladak abangke Kronchang atum ahemtun along abang lo. Ladak abangke hedi sop arum anta hedi ho, la ahem thengsong la anun jok anta dak abangke sop cement pen sai di, ladak abangke hedi chek pen le, ladak abangke aphrang ke chek pen pu mini he puvoiphit tame non abangke hedi ladak abangke archok lahai ta hedi sop cement pen sai di lo. Anke non langdam nang ladak ta hedi PPC do ma. Karbi atum hemtun along hedi ladak nanglitum hedi ladak vang pu tame hedi ilitum hedi ingthir-et pen, ilitum hemtun along abangsi hedi ingthir-et pensi vang nang lapen nanglitum tame he vang tame hedi neli ta jo mane sandal ladak chepon pide mane nanglitum tame vang pulote ladak abangke hedi sandal chepon pide si bi ilitum hemtun along pinang mati di. Karbi kurpho atum hemtun along pinang mati. Amat non neli ladak hedi Kronchang atum hemtun along abang ta non neli angsong arlu bom lo jo. Lapen lapu angsong abang hedi, ladak abangke ingkir chek jo. Lapen lapu abang hedi alanglitum abangke ningkan isek pen alanglitum hedi ladak kopine kachetong homoi ason dodo bon neli ke pa-an chinidamde he puvoiphit tame neli ta mane chokche padet padat pu tame nanglitum diya pontha lapen ilitum Karbi atum ahemtun along abang hedi nohok le dam pu tame ilitum along mane kai dam damde atum ke mane chinidedet ta do lam kaningje pipine lahai tame jongsi ne tame hedi chokchedet pu tame nanglitum nangpakeng dunnoi lapen diya pontha. Lapen kachinine athai an ke hedi. Lapen ladak abangke hedi pilo bangphu phi amen tangka aphai aron amei. Ladak abangke mane tangka kachirung ason bon ladak abangke ke kipidun armung aphai le hedi ladak abangke hoton ke bat bat athai le ho. Lake. Hoton ke bat bat athai lo. Amat ladak athai mepik anke lapu abang hedi mane jo lahai ason do pine bonghom, bonghom achu tiki pipine lahai le he ho. Di, anke la meme u athai hedi. Jo. Anke ladak abangke penang an the la Kronchang atum ahemtun along abang he ho. Jo, thepik an, bhari thepik ladak abangke. Ladak ke neli kethekdam long ateng te la ilitum Karbi kurpho along pen hedi la Kronjang Ramathai along abang hedi, mane dak abang ke hedi lahai anun jok anta sop cement pot sai de. Lapen latum along abang Kronjang atum abang hedi akachirung punoi, tangka amha chipi punoi latum abang asapso pilo pichet chet titini pini ya sa sa dak abang asapso kacheprek chet son do nelitum, ladak Karbi kurpho don, nelitum don pho pen ladak don la Kronjang atum ahemtun along asapso prek chet son do mane thirklong pu ya tha yo. Thirklong lapen prek chet pu alam lo ladak abang ke kethe ta theklong pu ya lo yo. The ta theklong mane athai ta hedi la mesen ason ladak abang hedi. Anke angsong ladak ta pine rap lahai ta dolo. Yo, pine bong-e ta ho, pine lahai le hedi. Yo. Anke labang bong-e bibi athai lo labang ke. Lahai abang bong-e bibi athai lo. Lapu dak abang ke kebipi tong ne kebibi hedi. Anke yo, labang ke ilitum rap lo ladak abang ta. Amat ladak abang ke, ladak abang ta Phu Thong Teron nanghoi ta. Anke ladak abang lahai abang hedi, yo. Alanglitum abang ke Phu Thong Teron nanghoi pu, ladak abang ke alanglitum Teron atum lo mati di ladak abang ke. Anke labang ke yo, ladak abang ke lata tar lok set lo. Anke ladak ako pipi tong dolang ne hedi, long long ni athai ako nangpaklang dam thupo. Kronjang atum ahemtun along abang dolo, hai ladak Serlong Jon lo hedi, jo la ninung hedi la sop rap sai de le yo. Lahai ke rap sai de lo la bong-e pipi ne lahai hedi ladak rap along si vek sui lo mane pa-er hinghang pa yo mane palam me pikpik an pu yo. Lahai ke. So aklam along abang ke la bong-e si selam lo, bong-e selam pen non abang ke hedi hingno lap lo. Lapen laso athai along hedi kopi tong ne labang neli ta chinidamde la mane ladak ta ketok ta avedet mati di lasi. Nanglitum chini pu tame hedi laso athai along tame nanglitum la comment along inut bak chini pulote pa than-ikdet tame. Nanglitum hedi ne than thekthe pu tame nanglitum inut bak chini pulote thandet noi lapen rat ta nangchinidunpo mati di. Lapen ho ladak an hedi karlu dam athai ta do ho dak pensi lapu-e chok. Anke arum abang ke harlong do, laso harlong pen hedi, so harlong pen lo pulote hadak abang ke tharve arong si do ya ho. Amat ladak abang kopi adon dolon ne labang neli chinidamde hedi lasi nangtum chini pulote ladak apot abang ta comment along tok undet tha. Anke neli tame mo mantu neli vang pu tame hedi neli tame hala bang le narju pu tame neli ta comment along mane reply dun thekpo lapen than dun thekpo lapen mantu neli ako video nangbonai pu tame hedi ako neli ta ladak aso alam ateng pen neli ningje pon thu langpo. Lapen non langdam nang anke ladak thik ladak aklam along dolang yo. Hemtun along abang ke neli nangpaklang thai lo mati di. Anke non along abang ke ladak hedi isi aklam do, laso aklam along abang hedi. Ladak pipine akumlin do, laso kumlin along pai. Ako lang-an thu nang neli nangpaklang thupo, non neli ladak asapso arleng ji mati di, ladak adu bom lo yo. Amat non abang ke asapso nang arni ang tur hi man hedi yo. Ladak Karbi kurpho ahem isi aklam along lo ladak abang ke. Laso aklam along abang hedi, aklam mepik ladak lapen tumon ta vangji, laso pen lahai along hedi asapso ingtui muchot ason lo yo. Lapen ladak abang hedi mepik an jo athai hedi. Anke ladak ta langdam nang, neli nangpaklang dampo, neli kelangdam son thos hedi nanglitum tame theklongpo. Neli konat ma kelangdam lasi nanglitum ta theklongpo yo. Lahai lo hedi. Non langdam nang, ladak abang ke la ar-e along ke kephocheng abang hedi ladak abang pi akumlin tong ne ladak abang kebi labang chinidet lo hedi. Amat ladak sop pen hedi kumlin ladak, kumlin pho do ladak. Kumlin pho laso athai kebi athe hedi ilitum Karbi kurpho along hedi. Akurtin along tame ilitum along mane isi kachesong thek, kachesong mane anokbe ilitum akurtin along tame ilitum along do lasi. Laso akur ateng pensi hedi mane ladak akumlin parjappo. Mane halatum abang parjap along mati di. La thong abang nangtum chinilo, labang ke Teron atum akhei abang lo mati di. Anke hala pu ta dolo, anke non lapu abang ke parjapje lang, angchin si parjap phrong chot lang he. Anke hala abang ke tangte lang, anke non lapu abang ta angchin si parjap phrong chot lang yo. Anke lahai along tanglap lo pulote hedi, nanglitum along mane mo langmesen, langmesen ason hedi nanglitum theklong thupo. Lahai along tangte lang, non si hedi kabonai loklok lang. Yo. Bonai bomlo lapen mo ladak hedi tangdet jatdet an lo pulote hedi ladak langmepik laso athai lo. Mane isi ladak abang ke inglong angsong along ason si hedi mane la mane aklam ason kabonai lo mati di. Yo. Labang ke ilitum hormu pulote labang ke ilitum Waisong pulote ilitum Krobe Terang along abang si labang dopo bon, labang hormu adong mati lasi Waisong labang ke hormu bathali ta chevek tanan lo. Pu ke nanglitum chinilo, la ke akumlin ketheklong pen ta lalo pulote labang ke Thong Nokbe. Thong Nokbe lo pulote nanglitum ta chinilo hedi labang ke Teron atum lo lapen Non lahai abang hedi, lahai abangke nonsi kebonai loklok lang ya. Tom lap yat lap le he, eta nonsi kebonai loklok la. Labangke kopi pitong bonai chine, lapen halahai ke sop hem thengsong saide lo. Lasi ladak mo hedi, neli mo aningkan kaprek tame ladak jongsi mene kachetong arni. Ilitum ladak ningkan state pen kachetong arni jongsi neli ladak abangke chinidun pulote hedi, mo halaso arni abangke lahai along angton pangthir lapi mati di. Nangtum chinilo, ladak Karbi, ilitum Karbi kur pho do mati, Karbi kur pho along hedi, ikur isi along komatsi nokbe kedo ma, halaso anokbe isi mane ladak abang hedi akumlin parjap pu. Akumlin mane hala hini abang tang-etlo, hini akumlin abang tang-etlo. La isi thik la angbong chitim abang hedi labang thong nokbe akumlin labangke. Anke halaso dunlo pulote hala abangke bathali ta do, bathali anke jarong chevekdun lapen anong lo pulote chongnok ta do, hala lo pulote vaisong imbon, vaisong lo pulote hedi nelitum Terang atum akhei along lo labangke. De, yo. Labangke thong nokbe ahormu lo halai abang hedi. Lahai ta sop ahormu saide lo yo. Odom arli, anke hedi, pini ladak Serlong Jonlong ilitum Karbi kur pho ahemtun along abang hedi neli nangton nangpaklang-etlo lapen chokche lele an ke hedi nanglitum nangpachokdun noi lapen comment along nangpachini noi lapen neli le chokchedet putame hedi lapen kapachok aphan ke neli ta an ke bor-ipon noi, asa abang vipin nang mati di. Lasi athai abangke mepik neli ta ladak ke vang cheng lang, ning sampiklo. Lapen nanglitum hedi kopi pisi comment along nangpi ma pidun noi lapen chinine ason an ke nephan ne ta chinipo, nangtum comment along than pulote. Lapen pini ladak ilitum Serlong Jonlong ilitum Karbi kur pho laso ahemtun along abang ningkanvang itum kachetong athai along abang ladak abangke hedi, a-video abangke lapu-an mar odom arli, lasi non ladak hedi ama pansi pajutkoklo de ho. Dome thak me sop aphan de, dome thak me ho lapen mo kaprek video along le ako chetongthu na. De.